Sara, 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 sarava tale mada yani parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka. Vinaka vakalevu na veiqaravi na itukutuku, Seru Waqanikalou, na mataka vinaka nikua. Ia, sa gauna meda raica mada yani na icakacaka ni coi ni ti rawarawa, totoka, bulabula, ena veiqaravi nei Qei Miliakere Mataika. Da sa donuya mai oqo na gauna ni coi ni ti. Da kalougata sara vakalevu ni tiko oqo Qei Mili me na vakaraitaka vei keda e dua sara na coi ni ti rawarawa, rawa ni vakayagataka se ni vakarautaka me baleta tu na gauna oqo na tekivu ni vuli, nodra vakarautaki na gonevuli na lai vuli, vei kemuni na marama tina, na nana, na nau, na tata, na kuku. Dua na ka katalau oqo e rawarawa, totoka, vinaka ki na yagoda. Sa vakarautaka tiko oqo Qei Mili. Qei Mili, yadra vinaka. Yadra vinaka, Rupeni. Au raica tiko mada na ka au sa biuta tiko mai oqo, sa vakaciri weli sara. Kerekere, vakamacalataka mada na nodatou icoi ni ti ena mataka nikua. Vinaka, ni yadra vinaka na sarasara tiko mai ena mataka vinaka nikua. Na ka sa vakaraitaka yani Rupeni, rawarawa, e vaka tale ga kina e tu rawarawa ena vei noda loma ni noda vale. Vakabibi ena loma ni vale kuro. Ka tini taucoko. Au raica toka oqo na poreti, toka oqo na painapiu, na qaradila, na weleti, vata na jaina kei na sucu qo. Na soy milk, e? Soy milk. Na cava na yaca ni katalau qo? Vinaka, na yaca ni katalau qo na kena yacana au rawa ni biuta eke na poreti e sega ni vakasaqara. Keda dau kila tu na poreti me saqa, e? Dina. E dua na kena cakacaka qo, e rawarawa sara na kena vakarautaki. Eda na kania na poreti qo, eda vakila ni da na wakia vata kei na vuanikau qo, eda rawa ni kila ni duatani na kanakana ni poreti e saqa vata kei na poreti e rawa ni da vakayagataka ni sega ni saqa. Totoka dina. Au kerekere, sa via kania sara. A da raica qo sa via tovolea sara. Raica qo e dua ga na bilo poreti. Io. Na poreti qo e rawarawa na kena laurai ena loma ni sitoa kece ga e tu qo. Sa ni nomu vale beka tu kina so na sitoa, o na lako i kea, e rawarawa na kunea na poreti qo. Qo ga dua na bilo poreti, na ka ena caka qo. Au na wakia vata kece vata na vuanikau sa tu qo. Na vuanikau e tu qo e laukuni sara tu ga mai na loma ni noda makete, qo ga na jaina. Jaina qo. Qo rawa ni ko na ka leleka da cava na yacana qo na kumukumure. Rawa ni ra na veimataqali jaina kece ga, na liga ni marama se na pata. Veimataqali jaina ga o rawa ni kunea, o rawa ni vakayagataka. Qo ga dua na, qo na weleti. Painapiu. O. Qo na vakatoa me kena suka qori. Qo na kena suka. Na painapiu se da raica ni o ratou na vuanikau kece qo era kamikamica kece tu. Sa qai biu yani o qaradila, me vaka me qai lai saqara tu na poreti qo. Nomu tu loto mada ga qori sa. Sa rawa ni u rai tale tale tu na kena ikanakana. Ikanakana. Ia na kena ikanakana ni poreti qo. Eda na tovolea, eda vakila ni e vinaka ena noda bula, e vinaka ena noda gacagaca, vakauasivi na noda qarauna tiko na noda bula, meda vinakata tiko na bula vinaka ke se meda kua ni tauvimate. A dina taucoko na ka o kaya, Qei Mili. Kila, da raica tiko na draki ni bula da sa tu qo, sa da rogoca tiko vakalevu na kena dau tukuni tiko na mate sureti. Meda dau qarauna na kakana da kania, e? Au raica toka mada ga qori sa bulabula, sega sara ga ni dua na kakana ko e buli me biu i ke. Sa poreti ga, au raica toka qo na jaina, lako vata kei na weleti, na qaranidila, kei na, ia, sa koya beka sara ga. Vata kei na jaina sa oti, e? Sa oti. Rupeni, au rawa ni vakayagataka tale ga i loma qo eso na nuts. Io. Vaka na pinati se na vutu. Levu tu na noda makete qo na vutu. Vaka tale ga kina na so na papukeni. So na sunflower seeds, se na sunflower seeds qo e rawarawa tu na kedra voli mai na veisitoa, vakauasivi tale ga ni o koya era yaga ena noda, na yagoda, e? Na ka e vinaka kina na katalau qo. Io. Eda raica ni ka kece e gadreva na yagoda e tu na katalau qo. Na vuanikau, na seeds, na nuts. Qai mai tokana tu yani na sucu vinaka qo, na So Good milk. Na So Good milk qo, na sucu qo sa na qai, o, sa ubia kece na sucu na poreti qo. Ia sa rauta sara tu ga na sucu qo. Sa mai rawataki tu yani vua kina qo e dua na katalau, vakabibi vei ira na gone, na nodra lai vuli na veimataka. Totolo, rawarawa, qai bulabula. Oi, lei. Kila qai Mili, nomu kanaka tiko qori na vutu, na peanuts, e? Sa tiko i kena ikanakana, noqu raica tiko mada yani qo, nomu qai tukuna tale mai ni lako kina na vutu, na peanut, va, e laveta cake tale kena ikanakana. Nomu qai sova tale na sucu ya. Sa berabera dina tiko vei au na nomu yalica na ikatalau, sa vinakata sara ga mo kania. Raica mada ga qo na kena rere vinaka. Vakaciri wele tiko mada, au yalica tiko, sa vakaciri wele tiko. Sa rawa niu kila sara tiko na kena ikanakana. Qo na katalau qo rawa ni dessert tale ga, e? Rawa ni dessert, rawa ni kemu kakana tu qo, me rawa ni dua na katalau vakasigalevu vakakavi. Ia, rawa ni vakayagataka tu qo, kevaka iko vinakata mo Mo vakaukauwa yago, se vei kemuni na via vakalutu yago, e? Io, vei kemuni na via. Vei kemuni na vinakata mo ni rairai gone tu ga. E donu beka ya. Donu, donu vinaka. Sa yaga sara na porokaramu qo, qai Mili, vinaka vakalevu qai na ikatalau ena mataka nikua. E rawa ni daru tovolea? Donu, donu vinaka. Au sa na kerea sara mada ga e dua ga na bilo qo. Meu sa na tovolea mada na ikatalau ena mataka edai. Vei kemuni na sa qai silima koso mai na dali ni veiqaravi ni katalau. Qo na ikatalau e vakarautaka o Qei Mili ena nona valenikuro. E yaca ni valenikuro tiko qo na Sun Smiles Cafe. O! Matanisiga dau dredre ni cila mai dua na mataka. Se donu vinaka na vosavosataki, a? E? Donu vinaka sara ga qori Rupeni. Na matanisiga e dredre ni o curu mai loma qo, ya beka na kena ivosavosataki. Ia na ikatalau e vakarautaka qo o Qei Mili, oya na poreti, na weleti, na China. Na China, na vainaviu vata kei na qaridila, qai mai sova toka yani e cake na sucu qo ko vakatokai tiko na soy milk, se na So Good soy milk. Na kena ikanakana, malo, malo, Qei Mili, au kerea mada la e dua na itaki. Meu na takica mada kina na ikatalau ena mataka edai. Qo na ivakarau ga ni rawa ni le rua se le dua ko e vakarautaki tiko qo. Kevaka dou le lima, na vinakata me ka levu vakalailai na boulu e vakarautaki kina, vei kemuni na matavuvale. Kevaka dou le va toka mada ga qori, na vinakata me dua na ka levu vakalailai, e? Oti ya me qai dau yadua toka na veleti titobu, me dau qai vakayagataka vata kina, vinaka vakalevu Qei Mili, na ikatalau ena mataka nikua. Malo mo tovolea mada. Yalovinaka. Kevaka o vinakata mo tovolea e dua na ikatalau duatani toka vakalailai, tovolea mada na recipe nei Qei Mili, oya na poreti e veiwaki vata kei na vuata keirau sa vakaraitaka toka yani. Na China, na weleti, vainapiu, vata kei na qaridila, vata kei na soy milk. O, totoka. Qei Mili, vinaka sara vakalevu. Vinaka sara vakalevu na sa via kania tiko na katalau qo. Vinaka vakalevu na ikatalau ena mataka nikua. Vei kemuni na vakaikeirau ni sarava tiko mai na noda gauna qo na ikatalau. Au nuitaka ni na taleitaka tiko na cakacaka ni katalau qo. Kevaka e tiko na nomuni vakatataro se ni vinakata na kena icakacaka, ni rawa ni qai biuta ga mai na nomuni vakatataro ena email ka no qori e ra. Sa na mai cava toka eke na noda gauna ni coi ni ti ena gauna ni katalau ena Fiji One. Vavei, vavei na coi ni ti ya. A cava gunu tiko qori? O na coboi. Oi, oi. Coboi vata na, oi, sega ga na kena, Io, vei kemuni na sarava tiko mai na ikatalau ena mataka nikua, vakabauta ni taleitaka na katalau. Tarogi au tiko Seru. Na cava soti e caka tiko ya vaka? Ya, na voreti, na jaina, na painapiu, na qaranidila, vata kei na weleti. Eratou veiwaki vata qai sova kina na sucu. Vavei ya. Ya, tamana, Seru, iko mo kania tiko. Baleta na kuli ni yagomu ena vaka tu ga na kuli ni peipei. Vaka na irairai ni gone ni Afghanistan. Vei kemuni na wekaqu ni sarava tiko mai na noda gauna vata ena katalau. Ena veimacawa, keirau na dau veitalanoa tiko vata kei ira na luve i Viti era sa vakaitikotiko mai vanua tani. Da kalougata nikua, da ni na rogoca tiko na neirau veitalanoa kei Unaisi Vunidakua. Dua na marama ni Kadavu, a dau vakaveitavi tale tu ga na kakaburaki e Viti, sa vakaitikotiko mai San Francisco. Qo na tobo levu sara ga mai San Francisco. E? Ia, keirau na veitalanoa tiko kei Unaisi Vunidakua, ni oti sara ga e dua na cegu lekaleka qo. Sarasara, sarasara, vata tale mada yani parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka.